Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училищезер ас-тамах пызырҷаң устарға ӱгренерге чыл сай 25 кізі алылча. Олар пеер тоғыс класс соонаң кірчелер. Чииттер Асхыс аймаанаң на нимес, ідӧк хонҷых аймахтардаң килчелер. Ағбаннаң даа килген оол-хыстар пар. Прайзы ӱгреністерін тоозып, чахсы пілістіг специалисттер полыбызарға кӱстенчелер. Тоғыс чох одырбинчалар, кӧбізі городтарзар парыбысча. Училище тоосхан кізілерні хайда даа хынып алчалар. Вахтанаң даа тоғынарға парыбысчалар. Кем-де ӱгренізін узаратча, институттарзар кіріп алчалар. Минің группада хызыҷахтар в основном ӱгренчелер, я. И оларға кирек полар чуртасха, да. Чуртаста кирек полар, ирге парарлар, я, палалары полар, ӧріністіг полар оларға. Анаң арты ам пу времяда пістің прай ниме пасха, и чахсы прай ниме полча. Училищенің устағ-пастаа позының алнында турғысхан пӧгіні, чахсы пілістіг специалисттер тимнирін, тӱзімніг толдырча. Пу наада ас-тамах пызырҷаң устарға ӱгренчеткен оол-хыстарға паза пір класс азылды. Анда амғы тустың кирексіністеріне нандырчатхан прай наа тиріглер турғызылған. Амды асхыстағылар городтағылардаң хомай нимес оңдайларда ӱгренерлер. Пу ниме мастерской піс иткебіс ол центр проведения демонстрационного экзамена, чтоб пістің палалар государственный итоговый аттестация, мында пасха образовательный учреждение парбин, мында пос ниме базада сдавать полғабыс. Пу мастерскойда. Прай хада примерно 3 миллион на пеер ахчаны ниме. Сухыбыс где-то 2 миллион ол республиканский бюджет, 1 миллион, ну, пісти пос ахчаны, пос платный услугаларның ӱчӱн тоғынмағанбыс, ол ниме, пеер оборудование паза материаллар ал салғабыс. Асхыстағы училищенің ӱгренҷілері, чиит профессионаллар республика мариинда чыл сай кӱстерін сынапчалар. Сыйыхтығ орынға сығып аларға оларға кӧп нимес ле балл читпин халча. Амды наа оңдайларда тимнензелер, хайди даа чиңіске читерлер. Пу пестер индукционный адалча, я. Мында олар аймах пасха чіҷең пызырчалар. И мында ол песте табырах, чиис табырах пыс парча. Аны включать ползаң ох, ол сразу как бы нагреваться пол парча. Аның мағат. И мындағ пестер, сағынчам, прай чирде, прай предприятиелерде парлар, я. И оларға, как, олар уже пілерлер, аның хайди тоғынарға пілерлер. Пӱӱл ас-тамах тимнеҷең устар пӧлиин 20 кізі тоосча. Олар сыныхтағыларны наа класста, наа оңдайларда тударлар. Пу пістің пароконвектомат адалча. Анда олар тоже аймах пасха чіҷең пызырчалар. Мында варка на пару пар, то есть конвекция пар, разогрев можно итпізерге, анаң включать полчабыс и тоғындырчабыс иди. Рынок килістері тузында алғым пілістіг специалистерге тоғыс таап аларға ой. Ана андағ чииттерні улуғ чуртасха тимнепчелер Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училищеде. Алексей Боргояков, Леонид Карачаков, хабарларға.